rangni bosta segjak mannai borok borok bubagrano kok hamia bongni bukuk hamia bai je samani bo je sungno songmani bori bodolok akok no sung bukuk ni karina hangkai sung bukha mukti phayo makolni mukti phayo bukha phatina nayo tam hangkai amti baje kok rong no sung buma angoi bo buma ni okni nong khoroi bo bahai akok no saimangkha akok no tui no sung bukha kosto nangai sini men uddesho sung tini nukjakna nangkhalaibo tamo hangkai Amit Deborma bo kaisa sini bukung bara kungthai bara 13 lakh borok jatini busa kusung kusung bubagrani 184 jon raja 186 number rajani hawa tongise rajani busangise bo rajano tini khuk hamya khaye buma bodol bai hosa hosa thudi buma bodol bai hosa hosa thu hinei bo bubagrano samani bagai chung mokolo mukti orkha bukha ki orkha bukha kosto nang khaje Amit Deborma obo haikai bosini kungthai barani busa teibo abo haikok sanai bonoseng sini buri buma bodol ogongoi warning rinani nayo sini media takukni bisingtui tamo hangkai bo o 24 ঘন্টানি মধ্যে sini buma bodol tei sini hani raja bubagrani thani mapsani angkai जों बनो क्षमा खालायग्राक sini buri rok जों asugui tonglak abono sini poito जों bisas khayo ani buri bodolok jotono bubagrani again sobusadi bubagrano kok hamia sawi tongmano जों bukhawo subui ta tongdi जों keboni tola tonglia bubagra sini logio tongsak जों bubagra je kothang tongsak जों bubagrani logio no bubagrani warrior rongoi जों thanai bubagrani against hamia sakai जों busanai जों abono ninda khayo tirker janogo जों bono immediately bono 24 ঘন্টানি মধ্যে arrest ma khainai sini thaneo bo mapsan paya hangkai abono ang jotono no koyo teisa ang sanani musungo je sini lai thanai soiko tola patro aboni bukhano si जों kosto ngui tong khu bubagrano je bo khu khamya bai himani abo si sini khapango pogyako haino hai sini tiprasa busangui bobo bukhuk bai 10 mas 10 san buma bohogotui bono asairi woi mokol phiogoi bono tori logri rikha botangoi bubagrano sini angnani nang abo sini bukha kosto abon bagai जों tongmalia जों ma basa khatini abono ang jotoni thani no koyo sini media ni bisingtei teisa haino hai Facebook live tini ang nuguri khua buini bosongni tokma kosomni busa noni Gopal Devnath hine noni Gopal Devnath মহাশয়কে আমি বলতে চাইবো যে 184 জন বুবাগ্রার যে মাটিতে বসবাস করে বুবাগ্রাকে যেভাবে নোংরা বাসা দিয়ে নোংরা ব্যবহার করে বুবাগ্রাকে যে অপমানিত লাঞ্ছনিত কথা বলেছেন বুবাগ্রাকে উপজাতি নয় বুবাগ্রা রাজবংশের বংশধর নয় বলে সেই দেবনাথ মহাশয় বলেছেন উনিকেও আমি সতর্ক দিতে চাই আমি ফার্স্ট টু লাস্ট ওয়ার্নিং দিতে চাই আপনি দয়া করুন দয়া করে বুবাগ্রার হাতে বুবাগ্রার পায়ের নিচে এসে বুবাগ্রাকে মাপ চাইতে হবে নাইলে আমরা বোমা বদল যারা TWF যারা বসে থাকবো না আপনার প্রতিবাদে আমরা লড়াই করে যাব আপনি 24 ঘন্টার মধ্যে বুবাগ্রার উপরে মাপ চাইতে হবে এটাই আমার অনুরোধ খাইনাই আংতেব আনিও সিমনা কন্ডিজেন্সিনি মধ্যে বিসিং খবজাক সেই Amit Deborma नों रां बस्ता सोगजाक मानै नों आगतला बासा तंगै कुनाव तंगै खारै नों यगलाक नों नखा साकापानो कावै थानि पाताल बिसिङाव पानो हाबै तंदि जों नन सिनि बोरै बुमा बदलक जों रमनाय नों दाति 24 घन्टानि मध्य सिनि बोरै बुमा बदलनि बिसिङाव अंगै नों लाइबो फायै माप सानफाया हंगाय जों नन निन्नगो थाङैनो जों रमनाय निनि आगुलि कुनाव नों बस्ता रां तुयै नों बासा बारा tong ma yoglak Amit babu nono जों अनुरोध खायो निनि बायोडाटा जों नाहावैसिका nono जों kaham kaino siniwo sini 1 nong simna कन्डिजेन्सिनि बिसिङाव खबजाक मुरा बारि पारा निनि बुफानि मुं सम्प्राय कसम
nung Amit Deborma dati map san pai di sini thani nung sawo buma bodol buba grabai hosa thu hnai a bukhok nini bukhok buslai nung bahai ke nung kari ui mangkha nung salsa buma nini bibi hanok nini keride nung abo hai kok sitra no nung bahai ke sawi mangkha abo no sung ninda janogo no sung jesa kai pano ramnai nung dati map san pai di 24 ঘন্টা ni modde sung no jorari wo a jorani modde wo nung sung bai malaya hangkai nini onek bipod dengnai jeng buma bodolok asugoi tonggla abo no ang koyo ani buma bodolok no bo aboni bagina buka kosto ni bagina sung tini lai buma phaika media person media takuk song no bo hambai nukjagya mampli rok sajagya kokthai rok no dadak sijakai tuoi sung no communication khai to ni mamani bagai bongno bo paiflaya hambai bongni bising trino sara channel no sajakna klai thung Amit Deborma map san paina ang thung noni Gopal Devnath bo buini bosongni borok jini bubagrani hawa tonggoi jini 184 জন 186 নাম্বারে বুবাগ্রানো যে kokthai hamia bai khlai bo উপজাতি বুসায়া bo bongso ras bongso ni busaya hanai mko bo sawi tong mani o Devnath babu nang jesa kai pano bubagrano map masan painai abono ang sawo abono ang koyo ani saya sugya tong bona kardi ang jikon sa samano saya tong bona karthong asuk nang sitong bubagra ayok lok thong tipra mothabo ayok lok thong sini tipra dokpha mothang jak thong asuk saino ani kok paikha asuk no hambai